Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр, савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелетпӗр ир-ирех сире Чӑваш наци телекуравӗ урлӑ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ эрнене тата ҫӗнӗ куна кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Паянхи ир чӑнласах та хӑйне евӗрлӗ тесе палӑртас килет манӑн. Сӑмахран, ӗҫе килсессӗн те пирӗн ӗҫтешсем пурте тенӗ пекех ӗҫре. Мӗн тери кӑмӑллӑ пурне те ир-ирех тӑрмашса телекуравҫӑсемшӗн тӑрӑшакансене сӑнамашкӑн. Ку ахальтен мар, паллах та, Дима, пирӗн телекуравҫӑсем пирӗн пекех хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа ӗнер шӑпах та ман шутпа суйлав лаптӑкӗсене ҫитсе пирӗн республика пуласлӑхӗшӗн сасӑланӑ пулӗ тетӗп. Тӗрӗс калатӑн эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, Мария, сан аллунта ак халӗ пирвайхи результатсем ҫапла-и? Чӑнласах та ҫапла. Паллаштарха тархасшӑн. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсемпе тӗп суйлав комиссийӗ хӑйӗн пӗрремӗш пӗтӗмлетӗвӗсемпе ҫак самантрах телекуравҫӑсене паллаштарма хатӗрри пирки пӗлтеретӗп. Тимлӗ пулма ыйтас килет. Пӗрлехи суйлав кунӗ уҫӑмлӑ та аван иртнӗ тесе палӑртса хӑвармалла. Кӑна ӗнтӗ пирӗн телекуравҫӑсем Дима ман шутпа ахалех сӑнарӗҫ пулӗ. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак суйлавӑн тӗрлӗ лапамӗсенче, тӗрлӗ лаптӑкӗсенче, тӗрлӗ районӗсенче хастаррӑн ӗҫлерӗҫ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе телекуравҫӑсене, радиоитлекенсене вӑхӑтрах паллаштарса тӑчӗҫ. Сӑмахран, ӗҫтешсем пирӗн ӗнер ҫӗрлеччен, ҫӗрле 12-ччен ӗҫре пулнӑ, паян ирхине 4-5 сехетренпех вӗсем чӑнласах та хӑйсем юратнӑ ӗҫре тӑрмашаҫҫӗ. Пӗрремӗш хыпарсемпе ирхи тӑрисене паллаштарма васкаҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ирхи 6 сехет тӗлне протоколсен 94 процентне тӗрӗслесе тишкернӗ. Пурӗ суйлава республикӑри сасӑлавҫӑсен 55 проценчӗ хутшӑннӑ. Комисси председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлавӑн кӑтартӑвӗсем хальлӗхе ҫакнашкал. Сасӑлавҫӑсен 75 тулли те 59 проценчӗ Олег Николаева суйланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ партин хастарӗ Александр Андреев. Вӑл 10 тулли те 33 процент пухнӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна ЛДПР партин хастарӗ Константин Степанов тухнӑ. Вӑл 5 тулли те 48 процент пухнӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах тивӗҫлӗ канӑва тухнисен партин хастарӗ Николай Степанов 3 тулли те 55 процент, каҫару ыйтатӑп, 3 тулли те 51 процент пухса тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ тата ҫавӑн пекех Патриоты России партин хастарӗ Сергей Матвеев та хутшӑннӑ. Уншӑн сасӑлавҫӑсен 2 тулли те 13 проценчӗ хӑйӗн сассине панӑ. Кӑҫалхи суйлавӑн уйрӑмлӑхӗ те ҫав тери пысӑк тесе палӑртас килет. Пӗрлехи информаци центрӗ йӗркеленӗ. Кунта кашни суйлав участокӗнче тата халӑхран килекен мӗнпур хыпар пуҫтарӑнсах пынӑ. Журналистсене ӗҫлеме, суйлав ӗҫ-хӗлне, кӑтартӑвӗсене пӗтерсе тӑма, пӗлтерсе тӑма аван майсем туса панӑ. Суйлав тӗрӗс те уҫӑмлӑ пултӑр тесе сасӑлава сӑнама Мускавран та экспертсем килсе ҫитнӗ. Суйлавпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтусене вӑхӑтра та тӗрӗс татса пама Чӑваш Енре ятарлӑ хӗрӳ линисем ӗҫленӗ. Сӑмахран, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те Чӑваш наци телевиденийӗнче, Тӑван радиора, Чӑваш наци радиовӗнче темиҫе хутчен те уҫӑ эфира тухса тӳрремӗнех хӗрӳ линипе пӗрле итлекенсемпе куракансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарсах тӑчӗҫ. Шӑпах та ҫак хӗрӳ линисенче шӑнкӑравласа кашниех ҫитменлӗхсем пирки пӗлтерме пултарнӑ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине те хурав илнӗ. Суйлав участокӗсенче сиксе тухакан пӑтӑрмахсене е ҫӑхавсене ӗҫлӗ ушкӑн вырӑна ҫитсе татса панӑ. Кӗске вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, суйлав кӑтартӑвӗсем хальлӗхе туллин мар. Тӗп суйлав комиссийӗ протоколсен 94 процентне тишкернӗ хыҫҫӑн тунӑ пӗтӗмлетӳсемпе шӑпах та эпир халь ир пулсан кӑларӑма пуҫланӑ-пуҫламан паллаштартӑмӑр. Ҫӗнӗлӗхсемпе, паллах та, яланхиллех эпир хамӑрӑн ытти хыпарсен кӑларӑмӗсенче тата уҫӑ эфирсенче паллаштарсах тӑтӑпӑр. Апла пулсан ҫакӑн пек хыпарсем ирхине ирех акӑ ӗҫ эрни пуҫланнӑ вӑхӑтра саламлас килет-ха. Юлташсем, сире ҫакӑн пек ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа тата ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа суйлав кунӗсем иртсе кайрӗҫ. Ҫакӑн пек хыпарсем хальлӗхе 94% кӑна тишкернӗ. Тишкернӗ ҫавӑнпа та тата кӑшт кӗтсе тӑмалла. Ун хыҫҫӑн вара веҫ паллӑ пулать. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр. Майпа усӑ курса мӗнпур сасӑлавҫӑна пирӗн телекуравҫӑсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир хамӑрӑн тивӗҫе пурнӑҫланӑ таса чунпа малалла ыранхи куна ҫирӗппӗн пӑхса ура пусса пыма, ҫӗкленме, вӑй-хӑват пухса ҫӳлтен ҫӳле хӑпарма пултаратпӑр. Тав сӑмахӗ калатпӑр та паянхи кунпа тӗплӗн паллаштарас тетпӗр. Элтияр Алексей Александров йӗркеленӗ кунран-кун рубрикӑпа паллашатпӑр. Чиркӳре паян Ҫӗнӗ ҫул. 1929 ҫулта Шупашкарта коопераци техникумне никӗсленӗ. 1976 ҫулта Волжские зори кану ҫурчӗ хута кайнӑ. 1990 ҫулта Чӑваш Енре композиторсен ассоциацине ҫирӗплетнӗ. 2009 ҫулта Шупашкарти 30-мӗш шкула Раҫҫейри дзюдо федерацийӗн аслӑ канашӗн Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн пайташӗ пулнӑ Александр Трофимовӑн ятне панӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Вӑтаялӗнче Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Григорий Филиппов ҫуралнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Тури Чаткасра техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш АССРӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Семен Сайкин профессор кун ҫути курнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Вылара чӑваш халӑх ҫыравҫи Александр Артемьев ҫут тӗнчене килнӗ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушкинче чӑваш кино ӗҫне пуҫарса яраканӗ чӑваш халӑх артисчӗ Иоаким Максимов-Кошкинский режиссер ҫуралнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлчра Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗ Николай Гаврилов летчик ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ярапайкассинче педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Меркурий Енисеев кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Хурамалта Иван Викторов ҫыравҫӑ ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кунпа паллашнӑ хыҫҫӑн ман шутпа пирӗн пӗлмелле малалла пире ҫак ҫӗнӗ кун мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши, мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире ҫӑлтӑрсем ҫакна пӗлес килет. Ҫапла, Дима, паянхи ир чӑнласах та тухӑҫлӑ тесе палӑртас килет манӑн. Мӗн чухлӗ пысӑк калӑпӑшлӑ хыпарсем, ҫавӑн пекех паллӑ кун рубрика пулчӗ. Унсӑр пуҫне тӳрех эпир Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика патне куҫатпӑр. Милена Алексеева мӗн хатӗрленӗ-ши? Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ши? Халех тимлӗ итлесе пӗлетпӗр. Сурӑхсен паян ӗҫре те, юратура та ӑнӑҫсӑр кун. Савнӑ ҫын паянхи куна сирӗн ҫумра ирттересшӗн. Анчах та сирӗн умра урӑх ӗҫсем. Ҫакӑншӑн сирӗн хӑвӑра айӑплама кирлӗ мар. Пурнӑҫра хӑвӑра кӑмӑла кайнӑ пек пурӑнӑр тата ӗҫлӗр. Вӑкӑрсем хӑйсен пурнӑҫӗнче нумай савӑнӑҫ, кулӑшла самантсем кӗтетчӗҫ. Ҫак ӗмӗт паян туллин пурнӑҫланать. Ҫавӑнпа та паянхи кун сирӗн пӗтӗм юлташа пӗрле пуҫтарса чунтан савӑнма ӑнӑҫлӑ. Йӗкӗрешсем паян пурнӑҫлама шутласа хунипе пурнӑҫланни пӗр килменнине ӑнланса илеҫҫӗ. Умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерес тесен хӑвӑра алӑра тытас пулать. Кашни пӗчӗк кӑлтӑкшӑн пӑшӑрханма кирлӗ мар. Раксем, паян сирӗн пӗлмен ҫимӗҫсемпе сӑйланма кирлӗ мар. Ӑш-чике пӑсса пульницана лекес хӑрушлӑх пысӑк. Хӑвӑра начар туя пуҫласанах эмел ӗҫме ан манӑр. Арӑслансен паян хӑйсене ӑнланса, пулӑшса тӑракан ҫӗнӗ юлташ тупӑнать. Нумай укҫа илесси пирки манма та юрать. Ӗҫлесе мӗн чухлӗ вӑй пӗтернӗ, ҫавӑн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илетӗр. Кредит илме ӑнӑҫсӑр кун. Хӗрсен паян чылай ӗҫ туса ӗлкӗрес пулать. Ҫавна кура сире паян пур ӗҫ валли те вӑхӑт ҫитерме йывӑртарах пулать. Ҫавӑнпа та тӑвансенчен е юлташсенчен пулӑшу ыйтма ан именӗр. Тарас. Васасем, эсир паян пӗр йывӑр ӗҫе пурнӑҫласа пӗтеретӗр. Эсир ҫулӑмпа пӑртан, сирӗн тӗллевсене пурнӑҫлама чӑрмав кӳрекенсене ҫул ҫинчен ҫӑмӑллӑнах тасататӑр. Анчах та вӗриленсе кайиччен ҫынсене сирӗнпе шӳтлеме кирлӗ марри пирки асӑрхаттарса хурӑр. Скорпионсем паян хӑйсене шансан пӳрт аяккисенчен те асамҫӑ пек витӗр тухаяҫҫӗ. Паянхи кун хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланма пуҫлӗҫ. Ухӑҫӑсем халиччен хӑйсен ӗҫне юратсах кайман. Паян вара хӑвӑрӑн ӗҫ вырӑнӗ сире пачах та килӗшменнине аванах туйса илетӗр. Анчах та ҫак самантрах ӗҫ вырӑнне улӑштарма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт мар. Ту качакисен паян хӑйсен кӑмӑлне хӑпартма кӑмӑла каякан пулӑмсем ҫинчен аса илмелле. Хӑвӑр ӑслӑ ҫын пулнине ан манӑр, пысӑк укҫа тӑкакланӑшӑн ан хуйхӑрӑр. Ӑна эсир усӑллӑ япаласем туянса ҫеҫ пӗтернӗ. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ йывӑрлӑхсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Хӑвӑр умма тӗллевсем лартма ӑнӑҫлӑ кун паян. Каҫкӳлӗм вара питӗ тӗлӗнтермӗш хыпар пӗлетӗр. Пулӑсене ӗҫре пуҫлӑх паян питӗ йывӑр япала хушма пултарать. Эсир ҫак ӗҫе пурнӑҫлаятӑр пулсан сире пысӑк преми кӗтет. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире ырӑ ӗҫсем тума кӑна пулӑшса пыччӑр. Юлташсем, халӗ эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ комментарисене вуласа парас килет. Паян эпир сирӗнпе пирӗн ушкӑнра акӑ мӗн пирки калаҫатпӑр. Кӗркунне пирки сивӗтсе пӑрахрӗ урамра, пурте ӑшӑрах тӑхӑнма пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та тумтир пирки калаҫатпӑр. Тумтир пирки кӑна мар тата ҫын пирки ытларах пӗлес тесен малтанах вӑл мӗнле тумланнине пӑхмалла теҫҫӗ. Ҫакӑнпа ҫакӑн пирки ыйтса пӗлес килчӗ сиртен. Ҫи-пуҫ ҫыннӑн характер енӗсене уҫса пама пултарнине ӗненетӗр-и эсир? Эсир ытларах мӗнле тумтир кӑмӑллатӑр? Ҫакӑн пирки ытларах Машӑн пӗлесси килнӗ. Паян ҫавӑнпа та ҫак ыйтусене Мария панӑ тесе шутлама пулать. Анчах та питӗ нумай комментари ҫырса хӑварнӑ. Питӗ кӑсӑклӑ. Алиса ҫырать. Ырӑ та кӑмӑллӑ ир пурне тет ырӑ ир сире те. Ман юратнӑ тумтир кӗпепе ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмак ҫиелтен вара пальто тӑхӑнма юрататӑп тесе ҫырса хӑварнӑ. Алиса ытларах, паллах, йӗмпе, кофтӑпа кроссовки ҫиелтен куртка тӑхӑнать, мӗншӗн тесен урамра сивӗрех ӗнтӗ. Халь кун пек урам тӑрӑх ҫӳреме ҫӑмӑлрах тесе ҫырса хӑварнӑ Алиса. Килӗшетпӗр. Килӗшетпӗр, чӑнах та. Мӗншӗн тесессӗн ман шутпа Дима та мӑшӑрӗ мӗн тӑхӑннине курать пулӗ. Ытти хӗрсем те сӑмахран уҫӑлма тухсассӑн ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмак тӑхӑнма кӑмӑлламаҫҫӗ. Вот кроссовки тӑхӑнсассӑн питӗ меллӗ теҫҫӗ. Ҫапла, Дима, эсӗ питӗ тӗрӗс палӑртрӑн. Паянхи кун манӑн питӗ тумтир пирки калаҫас килчӗ. Мӗншӗн тесессӗн, кӗрхи тумтир тесессӗн куҫ умне манӑн тӳрех тренч текен япала тухса тӑрать. Вӑл ман шутпа халӗ ҫӗнӗ сӑмах пирӗн калаҫура. Мария ӑнлантарса пар, ман пек арҫынсене тренч мӗскер вӑл? Тренч тесен те эпир ӗлӗкрех ахаль плаще калаттӑмӑрччӗ. Вот ҫумӑр айӗнче ҫӳремелли плащ. Халӗ ӑна вот шӑпах та кӗрхи тум шутне кӗртнӗ. Чӑнласах та тренч тӑхӑнсассӑн сивӗ те мар, ҫумӑр та ямасть. Чӑн-чӑн кӗркунне ҫитнӗ тесе палӑртма пултаратӑн. Вӑл тата пӗтӗмпех хуплать. Нумай чухне вӑл, мӗнле каламалла, чӗркуҫҫирен те вӑрӑмтарах, вӑл ҫил ямасть, питӗ ӑшӑ. Эпӗ паян шӑпах та ҫакӑн пек тренчпа ӗҫе килтӗм. Утса пыратӑп, шутлатӑп та, тумтир пирки калаҫар-ха телекуравҫӑсемпе. Вӗсемшӗн кӗрхи тумтир мӗн шутланать-ши тетӗп. Сӑмахран, ман шутпа, ҫулларан кӗркуннене куҫнине эпӗ, акӑ, хӗрсем кирек епле ҫӳллӗ-кӗлӗллӗ пушмакпа е кӗпепе ҫакӑн пек капрон колготки тӑхӑннинчен те пӗлме сӑнама пуҫлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӑшӑ чух эпир, паллах та, ҫара уран ҫӳретпӗр. Кӗр енне куҫсассӑн ҫак капрон колготкисене тӑхӑнма та пуҫлатпӑр. Тата нумай-нумай ҫакӑн пек уйрӑмлӑх телекуравҫӑсен шухӑшӗпе майпа усӑ курса ытларах паллаштарас килет. Тата кам ҫырать-ха, Дима? Тата ҫырса хӑварнӑ Наталья Токмакова ҫырать. Кӗркунне йӗпе-сапа тӑнӑран, сывлӑш температури чакнӑран ӑшӑрах тумтир тӑхӑнас килет. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкӑн ҫак тапхӑрӗнче ӳт-пӗве ӑшӑ паракан тума кӑмӑллатӑп. Ҫиелтен тӑхӑнмалли ҫи-пуҫ та ку вӑхӑтра ытлашши пулмасть. Чӑнах та, Наталья тӗрӗс ҫыратӑр. Эсир халь ӑшӑрах тӑхӑнмалла. Ҫиҫсе ҫӳремелле мар, мӗншӗн тесен питӗ ултавлӑ ҫанталӑк. Ман шутпа, халӗ ҫакӑн пек тапхӑр, эпӗ ирхине вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн урама чӳречерен пӑхап та ҫынсене пӑхап, мӗнле тӑхӑннӑ вӗсем, ӑшӑрах тӑхӑннӑ, сивӗрех тӑхӑннӑ, ҫӑмӑлтарах. Мӗншӗн пӗлмелле, мӗн тӑхӑнса тухмалла урама. Халӗ ҫакӑн пек тапхӑр. Пӗррине пӑхан та футболкӑпа ҫӳрет, теприне пӑхан хӗллехи курткӑпа ҫӳрет. Ҫавӑнпа та паллама та, пӗлме те пулмасть, мӗнле ҫанталӑк урамра. Ҫапах та, Дима, ман сана сӗнӳ парас килет. Ҫынна ан пӑх, яланах ӑшӑ тӑхӑн. Наташа ҫырса хӑварнӑ пекех, сан сывлӑху, паллах та, хӑвӑншӑн хаклӑрах. Паянхи кӗрхи ҫанталӑкӗ ӑшӑ пулсассӑн та, ман шутпа, вӑл чӑнласах та ултавлӑ ҫанталӑк. Тӗрӗссипе каласассӑн, атте-анне эпир шкулта вӗреннӗ чухне Маша, халӗ ӑшӑ пулсассӑн та ултавлӑ ҫанталӑк тенине эпир ӗненмен ӗнтӗ пирӗн ҫӳхерех, вӗҫкӗнрех ҫӳрес килнӗ. Ҫапах та халӗ хамӑр та ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр, чӑнласах та хӗвеле ӑшшӑн пӑхсассӑн та вӑл чӑнласах та ултавлӑ. Ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем, эсир халь акӑ пире пӑхса варатӑр пулсан урама тухман тухман-ха эсир. Тухман пулсассӑн. Тухман пулсассӑн. Сире каласа хӑваратпӑр, ӑшӑрах тӑхӑнӑр паян урамра сивӗ. Пӗлместӗр пулсан мӗн тӑхӑнмаллине шапка та тӑхӑнма та пултаратӑр. Ӑшӑ тӑхӑнни шӑмшака витмест теҫҫӗ. Чӑнласах та ҫапла ӑшӑ тӑхӑнни сывлӑхшӑн кӑна усӑллӑ пулать. Ытти телекуравҫӑсен шухӑшӗпе те паллаштарма васкатпӑр. Татьяна Никандрова ҫырать. Ырӑ ир пултӑр тет, сывлӑх сунатпӑр сире те. Ҫын пирки ытларах пӗлес тесен малтанах вӑл мӗнле тумланнине пӑхмалла тени ман шутпа ҫав тери тӗрӗс. Ҫи-пуҫ ҫыннӑн характер енӗсене уҫса пама пултарнине эпӗ ӗненетӗп. Тӗслӗхрен, пӑхӑпӑр клубри хӗр ҫине. Тӑхӑннӑ вӑл кӗске топик тата шорты. Паллах, унӑн ҫӑмӑл шухӑшсем ҫав вӑхӑтрах курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем питӗ нумай. Анчах пӗтӗмпех мӗнле япала тӑхӑннинчен килмест. Эпӗ хам кӑмӑллатӑп кофтӑсемпе джинсы тата пысӑк мероприятисенче кӗпе тӑхӑнмашкӑн. Ҫак илемлӗ кӗрхи вӑхӑтра мӗн тӗрлӗ хитре тумтирсем илсе хума пулать. Хӗрсем шӑпах та вӗсем ачаш тӗслӗ пальто е тата, паллах та, шлепке тӑхӑнса утма пултараҫҫӗ. Каччӑсем те пальтосемпе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ку пӗр тӗрлӗ кӗрхи тумтир тесе палӑртма пултаратӑп. Ҫавӑн пекех кӑмӑллӑ пӑхса ҫи-пуҫне улӑштарса тӑхӑнма та пулать. Астумалла кӑна, ҫут ҫанталӑка пӑхса тӑхӑнмалла. Сивӗ ҫумӑрлӑ кун пулсан ӑшӑрах япалапа ҫӳремелле тата сунчӑка манса хӑвармалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫакӑн пек радиоитлекенсен сӗнӳне, телекуравҫӑсен сӗнӳ-канашне ытти куракансене те шута илме хушас килет. Диана Иванова та ҫырать, пирӗнпе пӗрлех иккен хастар ҫамрӑксем те. Ырӑ ир пурне те тет, сывлӑх сунатпӑр сире те. Лайӑх кӑмӑл-туйӑм сунатӑп. Юратнӑ тумтир пирки каласан, эпӗ тӗслӗхрен хам мӗн тӑхӑннине пӗтӗмпех юрататӑп. Ҫавӑнпа та чи юратнӑ тумтир мӗншӗ вӑл манӑн калама йывӑртарах. Мӗншӗн тесессӗн кирек мӗнле тумтире те эпӗ килӗштерсе тӑхӑнатӑп. Хама килӗшекен тумтире тӑхӑнсан утӑм та тӳрех шанӑҫлӑрах, кӑмӑл-туйӑм та ҫӗкленӳллӗрех, тет вӑт мӗн тери тӗрӗс палӑртса хӑварнӑ Диана. Сӑмахран, эпӗ те хама кӑмӑллакан килӗшекен тумтир тӑхӑнсассӑн хама ҫирӗпрех туятӑп. Юлашки вӑхӑтра ытларах спорт стильне кӑмӑллатӑп. Анчах та хушӑран тӗрӗс тумтирпе черчен сӑнарсем тӑватӑп. Хӗр ачана тем тесен те кӗпе, каблук вӑл илем кӳрет. Кун пирки манмалла мар. Кӗрхи тумтир вырӑнне, паллах ӗнтӗ, вӑл классика пальто. Куртка, плащ, халь вӗсене тренч тесе калаҫҫӗ, питӗ модӑра тесе ҫырать. Унсӑр пуҫне ӑшӑ свитерсем, вӑрӑм кардигансем, ҫемҫе ҫыхнӑ евӗр кӗпесем тата илемлӗ тутӑрсемпе шарфсем те. Вӗсем пирӗн сӑнара туллирех тӑваҫҫӗ, интереслӗрех. Енчен те классика стилӗпе тӑхӑнатӑн пулсассӑн тенӗ. Килӗшетпӗр сирӗнпе, тавтапуҫ ҫакӑн пек туллин ҫырса хӑварнӑшӑн. Мӗнле кӑсӑклӑ ыйту, мӗн чухлӗ нумай комментарисем ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Мария, ман шутпа, ҫакӑн хыҫҫӑн санӑн пирӗн телевидени эфирне ҫӗнӗ передача кӑлармалла, модӑпа тумтирпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ передача. Уйрӑм тек калаҫса варӑр унта хӗрачасемпе хӗрарӑмсемпе мӗн тӑхӑнмалли пирки, мӗн тӑхӑнса тухмалли пирки. Шутлас пулсассӑн, Дима, чӑнласах та паянхи ир хӗрсем мӗнпур комментарине хӑварнӑ. Тина Селенина мӗн ҫырать, паллаштар-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Пурне те салам, дед, манӑн юратнӑ тумтир кӗпе. Вӑрӑмми, кӗски эпӗ. Эпӗ вӗсене пурне те кӑмӑллатӑп. Эпӗ тата тутӑрсене килӗштеретӗп. Качча кайнӑ хыҫҫӑн упӑшка манӑн тутӑрсемпе кӗпесене курчӗ те тӗлӗнсех кайрӗ. Эсӗ вӗсене пурне те тӑхӑнатӑн-и? Тесе ыйтрӗ те. Тӗрӗссипе пурне те тӑхӑнмастӑп. Хитре пулнӑ та туяннӑ. Пӗр-иккӗшне усӑ курнӑ та ыттине усӑ курмастӑп. Анчах та вӗсем пурриех чуна савӑнтараҫҫӗ. Апла пулсан тӑхӑнмасан та юрать. Ҫавна ҫакӑнса тӑрать та все, чун лӑпкӑ санӑн, пурӑнан малалла. Дима, Динӑн манӑнни пекех лару-тӑру тесе палӑртас килет манӑн. Ӑҫтан пӗлсе пӗтеретӗн-ха мӗн чухлӗ кӗпе санӑн енчен те ҫакӑн пек пӗр вешалка ҫинче 10-15, 20 кӗпе ҫакӑнса тӑрать пулсассӑн. Аялтисем курӑнмаҫҫӗ те. Алина Трофимова та хӑйӗн шухӑшне хӑварма шут тытнӑ. Паян чӑнласах та хӗрсем питӗ маттур, ырӑ кун пултӑр. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те эпир кӑмӑла каякан килӗшӳллӗ тум суйлатпӑр. Кӗр ҫывхарнӑҫем ӑшӑ тумтир шыратпӑр. Эпӗ ытларах тӗксӗм хӗрлӗ, кӗрен, симӗс е кӑвак тӗслӗ, хӗрлӗ япаласене кӑмӑллатӑп. Шурӑ, сарӑ е хура тӗслӗ тум тӑхӑнма та хирӗҫ мар. Кашни тӗс хӑйне май илӗртӳллӗ. Кашни ҫын хӑйне май илемлӗ. Мӗнле тумтир тӑхӑннине кура ҫынна хаклаймӑп. Чи кирли ҫын чунӗпе таса пултӑр тенӗ. Килӗшетпӗр. Хӑвӑр кӑмӑллакан тумтире тӑхӑнса чӗререн суйланӑ профессипе кун кунлама васкатӑр пулсассӑн такӑр ҫул сунатпӑр сире паянхи ир. Эсир куҫкӗски умӗнче чи юратнӑ кӗпепе, ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмакпа, нумайӑшӗ палӑртнӑ пек тренчпа, кардиганпа е пальтопа тӑрасса шанатпӑр. Илемлӗ, ӑшӑ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Илемлӗ куна илемлӗ юрӑран пуҫламалла тесе калаҫҫӗ, ҫавӑнпа та сирӗн валли ак халӗ ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ. Тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑҫ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑҫ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сана тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Тепӗр хут ырӑ ир сире пурне те, хаклӑ куракансем. Тепӗр хут сире эпир ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатпӑр тесе калас килет. Ҫапла тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратпӑр. Урамра чӑн-чӑн кӗркунне хуҫаланать. Паянхи ир, сӑмахран, ӑмӑр ҫанталӑк та вӑй илнӗ. Ҫавна май эсир ӑшӑ тумланмашкӑн, кӗрхи тумтире кӑларса хӑвӑр сывлӑхшӑн пӑшӑрханмашкӑн ир-ирех манса ан кайӑр. Эпир вара йӑлана пӑсмасӑр, йӗркерен тухмасӑр вӑхӑт ҫитнӗ май сире хамӑр тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Пирӗн хӑнан кӗрхи юратнӑ тумтирӗ пур-ши? Мӗнле тумтирпе ҫӳреме кӑмӑллать-ши вӑл та? Тренч, пальто, кардиган тӑхӑнать-ши е яланах ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмакпа ҫӳрет-ши? Халех пӗлӗпӗр. Унсӑр пуҫне паянхи ир эпир, паллах та, тӑван чӗлхе пирки сӑмаха пуҫласшӑн. Тӑван чӗлхе пирки чуна уҫса калаҫасшӑн. Паянхи кун мӗнле лару-тӑрура-ши чӑваш чӗлхи? Ҫак ыйту ҫине хурав тупасшӑн. Ҫавна май эпир хамӑр тӗпеле сумлӑ хӑнана нумай ҫул хушши чӑваш чӗлхи тата чӑваш литература вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшакан, Чӑваш Енӗн чысне Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ мероприятисенче хӳтӗлесе малти вырӑна тухнӑ вӗрентекене йыхравларӑмӑр. Сӑмах Шупашкар хулинчи 33-мӗш номерлӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе чӑваш литература вӗрентекенӗ пулса нумай ҫул хушши тӑрӑшакан, ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнчи тӑван чӗлхене, ҫав шутрах вырӑс чӗлхине вӗрентекенсен хушшинче конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Унсӑр пуҫне шӑпах та кӑҫал чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май медале тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Федерацийӗн Ҫутӗҫ министерствирен вӗренӳ шайӗнче, вӗрентӳ шайӗнче ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ май кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ палла, ятарлӑ медале тивӗҫнӗ Ирина Алексеевна Диарова. Сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп сире те, телекуракансене те. Ырӑ ир пултӑр. Еплерех кӗрхи ир пуҫланать-ха сирӗн? Манӑн чи юратнӑ ҫулталӑк вӑхӑчӗ кӗркунне. Ҫав тери Пушкин пек кӗркуннене юрататӑп. Темшӗн шӑпах ӑмӑр ҫанталӑка, ҫумӑр ҫунине, вот шӑпах паянхи ҫанталӑка ҫав тери килӗштеретӗп. Кӗркуннене питӗ юрататӑп. Чи юратнӑ вӑхӑтсенчен вӑл манӑн чи юратни ҫулталӑк вӑхӑчӗсенчен. Апла пулсассӑн, Дима, эпир санпа ахальтен мар Ирина Алексеевнӑна шӑпах та ӑмӑр ҫанталӑкра, шӑпах та кӗркунне тапхӑрӗнче йыхравларӑмӑр. Тав тӑватпӑр сире пирӗн тӗпеле килме вӑхӑт тупнӑшӑн, май ҫитернӗшӗн. Мӗнех, паян кӗрхи тум пирки калаҫатпӑр та, сирӗн кӗрхи юратнӑ тум пур-и? Ҫавӑн пек юратнӑ тум пур тесе калама йывӑртарах пуль, анчах та ӗнтӗ ҫанталӑкӗ мӗнле, вот ҫавӑн пек тум тӑхӑнатпӑр ӗнтӗ. Паян тӗслӗхрен ӑшӑрах пушмак, ӑшӑрах тумтир тата ҫиелтен ӗнтӗ, паллах, плащ. Ага, плащ шӑпах та паянхи кун ӑна тренч тесе калаҫҫӗ. Телекуравҫӑсемпе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑмахсене вӗренетпӗр-ха. Хам та вӗренеп-ха кунта. Эп те малалла тренч тесе калӑп апла. Мӗнех, Ирина Алексеевна, эпир ҫав тери хавас сире яланах курмашкӑн, мӗншӗн тесессӗн эсир пирӗн пек пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ ҫын пек туйӑнать. Эсир яланах тӑван чӗлхе пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханатӑр. Паянхи ҫитӗнекен ӑрӑва чӑваш чӗлхине юратма, унӑн вӑрттӑнлӑхӗсене кулленех ӑша хывма пулӑшса пыратӑр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн чӑваш чӗлхи мӗнле вырӑн йышӑнать вӑл сирӗн чун-чӗрешӗн? Эпӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхине вӗрентекен пулнӑ май ӗнтӗ маншӑн вӑл чӑваш чӗлхи пӗрремӗш вырӑнта, мӗншӗн тесен эп хам чӑваш, яланах чӑвашла калаҫатӑп. Шкулта та эпӗ питӗ сайра хутра анчах вырӑсла калаҫатӑп. Акӑ вӗрентекенсемпе те, ытти ӗҫлекен ҫынсемпе те эпӗ ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Мана нихӑҫан та намӑс мар чӑвашла калаҫни. Эпӗ яланах ачасене те калатӑп, ҫын миҫе чӗлхе пӗлет, ҫавӑн чухлӗ ҫын вӑл, ҫавӑн чухлӗ хутчен ҫын. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт-ха, икӗ чӗлхе вӑл икӗ ӑс, виҫӗ чӗлхе виҫӗ ӑс. Ҫавна та яланах каласа хӑваратӑп ачасене. Хуть те мӗнле чӗлхе пултӑр, вӑл чикан чӗлхи е еврей чӗлхи е пушкӑрт чӗлхи те, чӗлхи кирлӗ мар мӗнле чӗлхе, анчах та ҫын хальхи пурнӑҫра темиҫе чӗлхе пӗлет пулсан, вӑл ҫав тери чӑнкӑ япала тесе яланах калатӑп. Пур чӗлхене те хисеп тумалла, анчах Ҫапла. тӑван чӗлхене ман шутпа кунран-кун чакаласа, шыраса, ҫӗннине вӗренсе тӗпчемелле тесе шутлатӑп. Килӗшетӗр-и? Ҫапла, паллах. Халь ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек пулса карӗ ӗнтӗ шкулсенче. Шкулсенче те сехетсем чакса пыраҫҫӗ. Анчах та пирӗн шкулта вот пӗр чӗлхе эпир пӗр сехет эпир сыхласа хӑварма пултартӑмӑр. Кашни класра, пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класчен пирӗн пурте пӗр сехет чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Ирина Алексеевна, эпир хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, паллах та, каламашкӑн, телекуравҫӑсене паллаштармашкӑн чӑваш чӗлхи аталанать-ха, пӗр сехет вӗренетпӗр-ха тесе. Анчах та тӗпрен илсе калас пулсассӑн, вӑрттӑнлӑха уҫас пулсассӑн вӑл питӗ сахал вӗт-ха. Паллах, эпир ӑна 3 сехет вӗреннӗ хальччен. 3 сехет хушши вӗренсе пынӑ 2017-мӗш ҫулччен. Вот шӑпах та ҫак ыйту ҫумне хутшӑнса каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле лару-тӑрура паянхи кун чӑваш чӗлхи мӗншӗн пӗр сехет кӑна? Вот ытларах тума тӑвас тесессӗн мӗн тумалла? Пӗр сехетпе хулара ӳснӗ ачана чӑваш чӗлхине юратмашкӑн, тӑван тӑрӑхра ҫитӗнекене чӑваш чӗлхипе калаҫма, тасана, пуплеме вӗрентме пулать-и? Пӗр сехетпе паллах ҫук, 3 сехет те вӑл сахал. Ак тӗслӗхрен тутарсем вӗсем 5 сехет вӗреннӗ, халь вӗсен гимназисемпе лицейсенче ҫав сехечӗ сыхланса юлнӑ. Ӑна эпӗ ҫирӗппӗнех калама пултаратӑп, мӗншӗн тесессӗн эпир виҫӗм ҫул кайнӑччӗ конференцие, хӗр ачапа хутшӑннӑччӗ эпир. Вот ҫавӑнта эпӗ ыйтса пӗлтӗм, эпир гимназине шӑпах лекрӗмӗр ҫав конференцие. Вӗсем каларӗҫ, пирӗн гимнази пулнипе эпир ҫавӑн пекех тутар чӗлхине 5 сехет вӗренетпӗр тесе. Эпир ун чухне пӗр сехет вӗренетпӗр. Вот мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Мӗн тумалла-ха, Ирина Алексеевна? Эпир ӗнтӗ темиҫе те ҫырупа та тухнӑ. Ӑна сумлӑ ватӑсем те ҫырупа тухнӑ Раҫҫей шайӗ таранах. Ну, вот кӗтетпӗр ӗнтӗ мӗн те пулин лайӑхланасса. Ӗнер суйлав пулчӗ пулсан мӗн те пулин лайӑххине ҫине шанса суйлава ҫавӑн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ пуль ӗнтӗ. Шанас килет, тавах сире хуравшӑн. Эсир вот кунран-кун хӑвӑр та шыравра тесе палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӑҫта ҫӗннине тупас, ӑҫта ытларах пӗлес, ачасене мӗн каласа парас тесе эсир ырми-канми тӑрӑшатӑр. Паянхи куна сирӗн ҫине пӑхатӑп та, вот эсир чӑваш пулни, эсир чӑваш чӗлхин вӗрентекенӗ пулни сирӗн пур ҫула та уҫса пычӗ пулӗ. Сирӗн пур ҫитӗнӗве те эсир чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнипе пулнӑ пулӗ тетӗп. Ҫапла, эп яланах ачасене те калатӑп. Мана чӑваш чӗлхи пӗлни ниҫта та чӑрмантармасть. Ниҫта та. Вот тӑван чӗлхене вӗрентни вӑл мана конкурссене хутшӑнма та чармасть, Мускава ҫити кайма та чармасть. Мускавра та темиҫе хутчен те пулнӑ эпир ачасемпе конференцинче. Тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче ҫӗнтеретпӗр. Тӗнче шайӗнчи конкурсра ҫӗнтерме пултартӑмӑр кӑҫал. Каю мӑнастири ячӗпе хисеплен, вот ҫавӑн ячӗпе йӗркеленӗ пӗтӗм тӗнчери конференцине онлайн мелӗпе те пулин хутшӑнса эпир унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ, саламлатпӑр. Анчах та ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсассӑн, акӑ хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та шутлаҫҫӗ, чӑваш чӗлхине шкулта нумайрах вӗрентмелле, сехетсем нумайрах пулмалла тесе. Теприсем вара, теприсем урӑхла шутлаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи кирлӗ мар, вӑл пире эпир хулара пурӑнатпӑр, чӑваш чӗлхи пӗлни вӑл нимпе те пулӑшмасть тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек шутлакан ҫынсене халь камерӑна пӑхса мӗн тесе каласшӑн эсир? Вот эп ҫавӑнпа кала, ведь-ха нихӑҫан та чӗлхе пӗлни вӑл нихҫан та чӑрмантармасть. Хуть те мӗнле чӗлхе пултӑр, хуть чӑваш чӗлхи, хуть пушкӑрт чӗлхи, хуть тутар чӗлхи. Енчен те ак мана тӗслӗхрен, тен вӑл мана китай чӗлхи нихӑҫан та кирлӗ пулман пулӗччӗ, анчах та эп ӑна пӗлнӗ пулсассӑн, эп калаттӑмччӗ вӗт-ха паян, эп тата китай чӗлхи те пӗлеп тесе, эп мухтанса ҫӳренӗ пулӑттӑм. Эп ачасене те ҫавӑн пекех калап. Вот темиҫе чӗлхе пӗлни вӑл ҫав тери лайӑх. Тата ҫакӑн пек ыйту, ҫакӑн пирки малла калаҫрӑмӑр пулсан, акӑ интернетра кӗҫех кӑсӑклӑ статья тупрӑм. Ҫынсем хӑйсене пӗр-пӗр наци тесе калаҫ пулсан чӗлхине пӗлмелле. Акӑ сӑмахран, эпӗ чӑваш чӗлхине пӗлместӗп пулсассӑн, эп хама чӑваш тесе калама пултарап-и? Пӗр-пӗр нацине Уҫӑмлатса кӑтартса парас тесессӗн, анчах та чӗлхине пӗлмесессӗн, хӑвна эсӗ ак чӑвашла пӗлмесессӗн чӑваш теме, тутарла пӗлмесессӗн тутар теме юрать-и? Эп тутарла пӗлместӗп пулсан хама мӗнле тутар тесе калама пултарап-ха эп? Аҫу-аннӳ тутарсем тутарла пӗлеҫҫӗ. Эсӗ тутарла пӗлместӗн ак калӑпӑр сӑмахран. Ну, эп хама тутар тесе калама пултараймастӑп. Тутар чӗлхине пӗлместӗп пулсассӑн. Мӗнле калама пултарап-ха эп хама тутар тесе? Апла чӗлхене пӗлмеллех. Паллах, эпир республикӑра, Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсан, калаҫу чӗлхине те пулин. Грамматикине пӗлмесен те калаҫу чӗлхине те пулин ман шутпа пӗлмеллех. Эпӗ те ҫаплах шутлатӑп, Ирина Алексеевна, акӑ калаҫҫӗ арҫыннӑн унӑн ҫемье ҫавӑрмалла, йывӑҫ лартмалла, ҫурт лартмалла, ывӑл ҫуратмалла теҫҫӗ. Ман шутпа, вот чӑваш ҫыннин ача ҫуратать пулсассӑн ӑна чӑваш чӗлхине вӗрентмелле тесе шутлатӑп. Паллах. Эпир акӑ 14 ҫул тултарсассӑн, 20 ҫул тултарсассӑн паспорт улӑштаратпӑр, эпир ӑнланатпӑр, вӑл пирӗн тивӗҫ. Ҫапла. Ман шутпа, эпир чӑваш ҫемйинче ҫуралнӑ пулсассӑн пирӗн пӗлмеллех тесе шутлатӑп. Вот мӗн тумалла-ши чӑваш чӗлхине пӗлесси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ пултӑр тесессӗн. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, Чӑваш Енре пурӑнакан ҫыннӑн тивӗҫӗ пултӑр тесессӗн. Пӗчӗклех пуль ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗн чӑвашла калаҫмалла. Инҫе те каймастӑп акӑ аппан ывӑлӗпе хӗрӗпе пирӗн шкула кайиччен чӑвашла калаҫнӑ. Анчах та вӗсем вырӑсла пӗлмеҫҫӗ, вырӑсла калаҫма пултараймаҫҫӗ тесе калама ҫук вӗт. Вӗсем чӑвашла та вырӑсла та калаҫаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, хамӑр шкулта информатика вӗрентекенӗнчен ҫав тери тӗлӗнетӗп. Вӑл хулара ӳснӗ. Хулара пурӑнать, вӑл шакӑртаттарса чӑвашла калаҫать. Ман аттепе анне чӑваш вӗт тет. Вот вӑл шакӑртаттарса чӑвашла калаҫать, унтан ним тӗлӗн... Вот халь тӗлӗнме пӑрахрӑм, но малтан питӗ тӗлӗнеттӗмччӗ. Мӗнле-ха эсӗ шкулта Шупашкар хулинче ҫуралнӑ, вӗреннӗ, вырӑсла курнӑҫланса вырӑсла калаҫмастӑн манпа теп, яланах чӑвашла калаҫатӑн теп. Тап-таса калаҫать. Ҫакӑ вӑл хальхи вӑхӑтра тӗлӗнтерекен япала пулса тӑчӗ. Ачасем те пур, вот пӗрремӗш класа килеҫҫӗ, ачасем те пур пӗрремӗш темӑна вӗреннӗ чухне пӗлтӗр пӗр арҫын ачаран ыйтатӑп ӗнтӗ, эсӗ мӗн ятлӑ? Вот ҫав предложение вӗренетпӗр ӗнтӗ. Эпӗ Матвей ятлӑ, эпӗ чӑваш терӗ. Ку паллах та. Ага, вот ҫам пеккисем пур, ҫав тери савӑнтарать ҫам пекки. Питӗ савӑнтарать. Халӗ эпир хамӑра хумхантаракан, умра тӑракан ҫав тери пысӑк ыйту патне тӳрех пырса ҫапӑнтӑмӑр-ха. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та сиртен ыйтса пӗлес килетчӗ. Ҫапах та чӑваш чӗлхи пурри, чӑваш ачисем пурри тӗнче шайӗнче те сахал мар янӑрать-ха. Ирина Алексеевна, эсир шӑпах та хӑвӑр конкурссене, конференцисене ачасемпе тата уйрӑммӑн тухса ҫӳрени пирки каларӑр. Аса илӳ ҫӑмхине сӳтсе ҫак конкурссем пирки, ҫитӗнӳсем пирки, ҫӗнтерӳсем пирки пирӗн телекуравҫӑсене тӳрремӗн каласа кӑтартӑр-ха. Ку конкурссене хутшӑнасси 2010 ҫулта пуҫланчӗ. Ун чухне тӗрлӗ-тӗрлӗ писательсемпе поэтсем унччен те хутшӑннӑ-ха ӗнтӗ, ытларах вот ҫав 2010 ҫулта. Ун чухне тӗрлӗ-тӗрлӗ писательсемпе поэтсен тӗрлӗ конкурссем пулатчӗҫ. Халь вӗсем ун пекех пулма пӑрахрӗҫ. Вот ҫавӑнта хутшӑнса ӗнтӗ кашнинчех ҫӗнтерсе, тӗрлӗ ӳсӗмри ачасене илсе кайса ҫӗнтерсе, вот ҫавӑнтан хавхалану туйӑмӗ ҫуралчӗ пулмалла. Вот вара тӗрлӗрен конкурссене хутшӑна пуҫларӑмӑр. Республика шайне те ҫитсе куртӑмӑр. Вара ӗнтӗ кайран тата Раҫҫей шайне те тухса курас терӗмӗр. Вот кӑҫал ӗнтӗ тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑтӑмӑр. Ҫакӑн пек дистанци мелӗпе вӗрентӗмӗр пулсассӑн та тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурса хутшӑнтӑмӑр. Ҫав тери нумай конкурса хутшӑнса ачасене яланах калатӑп, ҫӗнтерме каятпӑр, ҫӗнтерме тӑватпӑр ӗҫне. Ҫавӑн пек хавхалантарса пырсан ҫеҫ ачасене акӑ икӗ хӗрачапа ҫав тери ҫине тӑрса ӗҫлетӗп те вӗсене ӗнтӗ сентябрӗн пӗрремӗшӗнче администраци, Шупашкар хули администрацийӗ питӗ пысӑк, ак ҫакӑн пысӑкӑш тав хучӗ панӑ. Вот ҫав тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑн, аха, хӑйсенчен пысӑк, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑннӑшӑн, ҫӗнтернӗшӗн, олимпиадӑсене хутшӑннӑшӑн, вот олимпиадӑсене те ӗнтӗ кашни ҫулах ирттеретчӗҫ, халь кӑҫал пӗлместпӗр ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе литературипе пулать олимпиада, кашни ҫулах ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗретпӗр. Вот ачисене хӑйсене те савӑнӑҫлӑ. Паллах, ҫавӑн пек хутсем парсассӑн, яланах ятчӗсене асӑнса тӑрсассӑн, вот ҫӗнӗ ҫул умӗн елкӑна яраҫҫӗ вӗсене, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссе хутшӑнса лайӑх вӗренекен ҫӗнтерӳҫӗсене вот вӗсем хӑйсемех пырса тав тӑваҫҫӗ. Юрать, Ирина Алексеевна, эсир пире вот ҫавӑн пек хавхалантарса пыратӑр тесе сентябрӗн пӗрремӗшӗнче килсе каларӗҫ. Ку паллах та савӑнтарать. Ачасем пархатарне сирӗн малашне те курмалла пултӑрччӗ. 2020 ҫул пур пуриншӗн те вӑл асра юлакан ҫулталӑк ӗнтӗ тӗрлӗ лару-тӑрусемпе ҫыхӑннӑ май. Ҫапах та сирӗншӗн вӑл ырӑ та ҫав тери телейлӗ самантсемпе пуян, Ирина Алексеевна. Эсир кӑҫал харӑс икӗ медальлӗ пулма пултартӑр. Кун пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Вот 100 ҫулхи медале ӑна шкул каллех тӑратнӑ ӗнтӗ. Кӗтетпӗр, хуравне кӗтетпӗр ӗнтӗ, вӑт шӑнкӑравласа каларӗҫ. Вара ӑна пире ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн Николаев Олег Алексеевич хӑй онлайн мелӗпе пачӗ. Медалӗ вӑл халь пирӗн пата ҫитмен-ха. Районсенчи вӗрентекенсем илнӗ тет ӑна. Эпир ӗнтӗ Шупашкартан иккӗн ҫеҫ. 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекен Александр Марсович тата эпӗ. Вот пирӗн пата ҫитеймен, анчах та ӑна указӗ пур, эпир ӑна курнӑ, медальне пире онлайн мелӗпе кӑтартнӑ, панӑ онлайн мелӗпе. Ҫавӑнпа ҫитессе шанатпӑр е вӗрентекенсен кунне ҫухалсах каймасть пуль-ха тетпӗр. Раҫҫей Федерацийӗн Ҫутӗҫ министерстви те кӑҫалхи ҫул сире савӑнӑҫ туйӑмне тата асӑнмалӑх кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑ уйӑрса пама шут тытнӑ. Аха, ӑна ӗнтӗ март уйӑхӗнче тӑратрӗ шкул. Ҫав тери йывӑр ӑна илме. Енчен те пӗр 10-15 ҫул каялла шкул кама тӑратнӑ, ӑна ҫавсене пурне те панӑ пулсан, халь чи малтан ӗнтӗ Шупашкар хули пӑхса тухать, кайран вӗрентӳ министерстви пӑхса тухать, вара тин Мускава яраҫҫӗ. Унта ӗнтӗ характеристикине ҫырнӑ чухне сӑмахӗ шӑп ҫавӑн чухлӗ пулмалла, тем те пӗр ҫырма юрамасть, пӗр страницӑран ытлашши мар. Чӑнах та пулнӑ-и ҫам пек конкурссем пулман-и, хутшӑннӑ-и, хутшӑнман-и, ҫавсене пурне те тӗрӗслеҫҫӗ те тен Мускава яраҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ халех кӗтменччӗ ку паллине ӗнтӗ, тен, вӗрентекенсен кунне ҫитет пуль тесе шутланӑччӗ. Анчах та вӑт шӑнкӑравларӗҫ те Сергей Кравцов килет тесе ӗнтӗ 65-мӗш шкула уҫнӑ ҫӗре тесе вот ҫавӑнта пире 65-мӗш шкула уҫрӑмӑр, вара пире ҫавӑнта пачӗҫ чыслӑн панӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Эсир шӑпах та Александр Марсович Степанова аса илтӗр. Ман шутпа, Ирина Алексеевна, эсир Александр Марсовичпа Чӑваш Енӗн чӑнласах та пултаруллӑ чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа та сире чунтан саламлас килет. Эсир ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне те Чӑваш Енре кӗтсе илмен иккен. Эсир тӳрех ӗҫлӗ ҫулҫӳреве Мускав тӑрӑхне ятарлӑ конференцине тухса кайнӑ. Ҫак конференци пирки те телекуравҫӑсем пӗлесшӗн. Ага, ҫурла уйӑхӗнче эпир кармӑр унта. Унта тӗрлӗ чӗлхене вӗрентекенсен конференцийӗ пулнӑ. Ҫав тери анлӑн иртрӗ, ҫав тери нумай пӗлсе килтӗмӗр. Унта мӗнле тӑван чӗлхене вӗрентнӗ чухне мӗнле документсем пулмалла, тӗрӗс мӗнле ҫырмалла вӗсене, вӗсем ҫинчен те пӗтӗмпех ӑнлантарса пачӗҫ, ҫав тери лайӑх пӑхса ячӗҫ. Эпир ӗнтӗ хӑнӑхнӑ конференцине, семинарсене кайсассӑн хамӑр укҫаран ӗнтӗ унта пире апатне те ҫав тери тутлӑ ҫитерчӗҫ, эпир тӗлӗнсе кайнӑ. Ҫав тери ӑшӑ атмосферӑллӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ертсе пыракансем ҫав тери питӗ усӑллӑ конференци пулчӗ. Ҫав тери нумай илтӗмӗр хамӑра валли те, илсе те килтӗмӗр Чӑваш Республикине тӗрлӗ-тӗрлӗ презентацисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ вот тухса калаҫнисем. Унсӑр пуҫне эпир тата онлайн мелӗпе те ҫав тери нумай конференцине хутшӑннӑ кӑҫал. Ак нумай пулмасть Сыктывкарпа хутшӑнтӑмӑр. Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулчӗ пуль-ха вӑл. Вот ун чухне те Александр Марсович ӗнтӗ тухса калаҫрӗ. Ӗнтӗ эпир Эткер лагерьпе ӗҫлетпӗр та-ха ӗнтӗ. Вот кӑҫал ҫеҫ пулмарӗ, шел пулин те ӗнтӗ ачисем кӗтрӗҫ пуль-ха урӑх регионти ачасем ҫав лагерь пуласса. Шел пулин те лагерьсем кӑҫал ӗҫлемерӗҫ. Вот ҫав уйлӑх пирки каласа пачӗ ӗнтӗ. Ҫынсене ҫав тери кӑсӑклантарчӗ. Мӗнле-ха вӑл уйлӑха Вӗрентӳ министерстви тытса тӑма пултарать. Ҫавӑн чухлӗ ача тӗнче пӗтӗм Раҫҫейрен килеҫ ачасем. Вӗсем вӗт-ха укҫасӑр кунта пурӑнаҫҫӗ. Пӗр пус укҫа та тӳлемеҫҫӗ. Вот тӗлӗнсе кайнӑ вӗсем ӗнтӗ. Мӗнле тума май пулать? Эпир те йӗркелетпӗр. Анчах та эпир е хамӑр укҫаран, е ачасенчен пуҫтаратпӑр теҫҫӗ вӗсем. А вот пирӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви вот ҫав япалана туса пыма пултарать. 15 ҫул хушши. Ҫакӑн пек конференцисем пурри, паллах та, вӗрентекенсене малалла аталанма май парать. Эсир иккӗн кайса килнӗ, килсессӗн ҫакӑнти вӗрентекенсемпе тӗл пулса ҫакӑн пек канашлусем ирттеретӗр-и? Пирӗн август конференцийӗ ӗнтӗ кашни ҫулах пулать августра вӗрентекенсен. Кӑҫал вот ӑна кун пек уҫҫӑн ирттерме май килмерӗ те ӗнтӗ, ӑна онлайн мелӗпе ирттерчӗҫ те, вот унта калаҫаймарӑмӑр-ха. Пирӗн хамӑрӑн ассоциаци пур, вот ассоциаци хӑҫан та пулин пуҫтарӑнать пуль-ха, вара ҫавӑн чухне ӗнтӗ паллах каласа парӑпӑр. Мӗн илсе килнине кӑтартӑпӑр, паллаштарӑпӑр. Ман шутпа кирлӗ, Дима, ҫапла вӗт ытти вӗрентекенсем патне те ҫакна илсе Ытти регионсем мӗнле ӗҫлени тӑван чӗлхене. Вот халь пирӗн вӗт-ха тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи пур тата вырӑс чӗлхи пур. Вӗсем патшалӑх вырӑс чӗлхине патшалӑх, вот вӑл ведь-ха пур родной русский и государственный русский декенни. Вот вӗсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсене арпаштарма кирлӗ мар. Кунта тӑван вырӑс чӗлхинче грамматика вӗренмелле мар. Ачасене калаҫма вӗрентмелле, вулама вӗрентмелле. Мӗншӗн тесен вӗт-ха вӗсем тӑххӑр хыҫҫӑн шӑпах малтан калаҫса тӗрӗслеҫҫӗ хӑйсене. Кайран вӗсен сочинени те ҫырмалла, изложени те ҫырмалла. Вот шӑпах ҫавӑн валли хатӗрлемелле теҫҫӗ ӗнтӗ. А ытларах чухне пирӗн вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗсене параҫҫӗ те ҫав вырӑс чӗлхине, тӑван вырӑс чӗлхине, суйласа илнӗ тӑван вырӑс чӗлхине. Вот вара вӗсем ӗнтӗ, паллах, вӗсем экзамена хатӗрлеҫҫӗ ачасене. Вот вӗсем ӗнтӗ хитре калаҫма вӗрентмелле теҫҫӗ ӗнтӗ ачасене. Мӗнлерех хӑвӑра вырӑссем хушшинче тытмаллине каласа параҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Вот ҫав информацие эпир питӗ нумай илсе килтӗмӗр, паллах. Пӗрле пуҫтарӑнсан, паллах, каласа кӑтартатпӑр. Ҫак информацине усӑ курмалла. Паллах, паллах. Ҫапла, тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле. Ирина Алексеевна, питӗ лайӑх кӑмӑлпа килтӗр эсир пирӗн пата телевидение ирхине ирех ҫакӑн пек лайӑх кӑмӑл-туйӑмсемпе пире куракансене каласа парӑр-ха, уҫса парӑр-ха. Мӗнле вӑрттӑнлӑх, мӗнле эсир ҫакӑн пек ирхине ирех вӑранса тӑрса сирӗн кунӗпе те ачасемпе пӗрле ӗҫлесе лайӑх кӑмӑл-туйӑм ҫакӑн пек? Вот эп ачасене те яланах калатӑп, манӑн чи япӑх привычка вӑл ҫын ҫине ҫиленме пӗлменни. Ой, вӑл питӗ лайӑх ӗҫ теҫ ачисем. Эп калап, хӑш-пӗр чухне ҫиленме те пӗлмелле пуль-ха теп. Вот эп нихӑҫан та тута тӑсса кӳренсе ҫӳреместӗм. Ман яланах кӑмӑл лайӑх. Темле пӑтӑрмахсем сиксе тухсассӑн та ун ҫинчен манма тӑрӑшатӑп, хӑвӑртрах манма тӑрӑшатӑп та малалла ӗҫлемелле вӗт-ха ачасемпе. Вот тӗслӗхрен ман паян ҫичӗ урок. Ҫичӗ урок тута тӑсса ҫӳресессӗн манӑн кунта мӗнле ӗҫлемелле-ха? Пӗр класра кӳрентернӗ пулсан е пӑтӑрмах сиксе тухрӗ пулсан тепӗр класа ҫав кӑмӑлпа кайма ҫук вӗт. Ҫавӑнпа ирхине ирех тӑрсассӑнах хама хам кӑмӑла ҫӗклетӗп, хама хам калатӑп, аха, паян кун пуҫланчӗ, лайӑх пуҫланать, лайӑхпа вӗҫленессе шанатӑп тесе. Ак вӑл мӗнле вӑрттӑнлӑх? Ирина Алексеевна уҫса пачӗ унӑн вӑрттӑнлӑхӗ вӑл вӗрентекен пулнинче. Сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ, анчах та вӑхӑт йӗппи никамран ирӗк ыйтмасӑр малаллах шӑвать. Ирина Алексеевна, сирӗн шутпа чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ мӗнле-ши? Ман шутпа пуласлӑхӗ ҫав тери ну, пур тесех шутлатӑп-ха ӗнтӗ. Суйлав хыҫҫӑн мӗн те пулин улшӑнать пуль тесе кӗтетпӗр. Тен, чӑваш чӗлхине нумайрах сехет парӗ шкулсенче. Вара чӑваш чӗлхи тата вӑйлӑ аталанса кайӗ. Ман шутпа, эпир чӑваш пулса ҫуралнӑ пулсан, Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсан, чӑваш пулсах пурӑнасчӗ, чӑваш пулсах юласчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ачасем малашне те сирӗн уроксенче вӗренес тӗллевпе ҫунса ларакан куҫсемпе сирӗн ҫине тинкерччӗр, вӗсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарччӑр. Сывпуллашнӑ май Ирина Алексеевна пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Чи малтанах ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра ҫирӗп сывлӑх паллах сунатӑп. Чи хакли халь сывлӑх, ӑнӑҫу, телей тата ҫитӗнӳсем ӗнтӗ паллах. Сире те эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр. Нумайрах ӑнӑҫусем сире. Ачасем сире лайӑх паллӑсем кӑна илсе тӑччӗр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑрччӗ. Хаклӑ туссем, ир пулсан кӑларӑмра Ирина Алексеевна Диарова пулчӗ. Маттур, пултаруллӑ, пысӑк стажлӑ вӗрентекен. Эпир ӑна ӑнӑҫу сунатпӑр та ир пулсан кӑларӑма вӗҫлеме вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретпӗр. Сирӗнпе пӗрле паянхи ир сире савӑк кӑмӑл-туйӑм сунаканӗсем эпир, Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем.